Biz 4 saatin sonunda. 4 saat değil ya. Kaç saat sonra? 7 mi? Yani biz... Hayır ya. Evet, ben hesapladım. 10'da çıktık yola. Tamam. Tamam, 4'te geldik. Tamam. 16. Evet. Böyle bir duşumu aldım. Rahatladım. Hava biraz serinledi. O kadar güzel ki böyle doğal içeceğiz. Bulutlara bakın. Bakın bir de şöyle bakın. Böyle bizim buradaki evlerimiz böyle mahalle mahalle yani. Bu taraf ayrı mahalle. Bir de benim gördüğüm taraf var. Böyle işte mahalleler böyle sokaklara ayrılmış. Yani buradaki bu birinci sokak, bu ikinci sokak. Öyle. Şu an halay çekiyorlar. İşte ben de namaza gideceğim inşallah. Ortam güzel. Yani hep kızların olması da güzel. Yani güvenlik görevlileri falan abiler var. İşte ATT'ler falan. Şöyle göl manzaralı. Gösterdim zaten. Ama gerçekten o kadar güzel ki. Şöyle bakın. Şöyle bak. İyi ki de gelmişim. İlk günümüz. Bakalım sonraki etkinlikler ne olacak, ne bitecek. Biraz tipimde kaymış, yeni banyodan çıktım. Şöyle bir yerde namaz kılıyorum. Elhamdülillah. Şimdi herkes bir etkinlik varmış, oraya gitti. Bakın şöyle sakin bir alan. Voleybol oynadık. Şurası full böyle göl. Böyle oturma alanları falan var. Hayırlı sabahlar. Şu anda burada saat 4:50 geçiyor. Sabah namazına gidiyoruz. Şevval'i uyandırdım. Umarım uyanır o da. Yani bir dakika verdim ama bakalım yani kaç dakikada gelecek, bekliyorum. Öyle, hava güzel. Biraz esiyor. O da buz gibiydi. Böyle tırtıl gibi yattım. Sadece o mavi olanla yattım, biliyor musun? Böyle dümdüz. Anlayamadım. Uykuyu bir daha bulacağız ama şurada oturmayı 5 gün sonra bulamayacağız, o yüzden birazcık vakit geçiriyor. Şevval uyuyor. Hem de ayakta. Şimdi sabah sporuna geldik. Saat 1:30. Ama bununla uyandırıyorlar. Bir uyandık da elhamdülillah. Bak. Uyan güzel aşk gözünü. Evde hep bununla uyandırıldığım için biraz itici geliyor şu an. Arkadaşlar biz eğlenceye gidiyoruz. Hayır, biz eğlenceye geç kalıyoruz. Neden acaba? Buyurun size gösteririm kanatını. Şu tarafta gözüküyor mu arkadaşlar? Şurada 2 arkadaşımız var. Bizi çok bekletiyorlar. Şu arkadaşımız sağ olsun hepimizden önce çıktı. Öpüyorum onu. Hocam bekliyor kızlar, sağ yok. İkinci günün sonundayız. Akşam etkinliklerimiz oluyor. Arkadaşlarımızla biz geç kaldık. Anam düşüyordum. Çok. Şimdi akşam etkinliğine gidiyoruz. Bir dakika. Şimdi daha iyi. Görüyorsunuz gibi böyle oynaması falan. Arkadaşlarımız tiyatro yapıyor. Türkü söylüyorlar falan. Bayağı eğlenceli geçiyor. Şöyle amfimiz var. Saat şu an 12. Burası odamızın tuvaleti. Odamız şöyle göstereyim. Şu diğer ışığı da yakayım. Odamız şöyle. Şurada yine benim yatağım. Yurtta da böyle köşede en üstteydim. Seviyorum. Yarın sabah namazından sonra uyumayı düşünmüyorum. Yarın Kırşehir merkeze ineceğiz. Hani birazcık da şeyde vakit geçirmek istiyorum açıkçası ben. Irmağın kenarında. Öyle. Hayırlısı olsun. Bu arada buradan ışık çok değişik geliyor. Neyse. Öyle işte bugün elhamdülillah güzel kanı falan yaptık. Bakalım yarın işte Hamidiye Camii'ye gitmek istiyorum. O cennet temel olana. Rabbim nasip etsin. Başka ne diyeceğim? Elhamdülillah güzel bir gündü. Biraz yorulduk. Havuza da girdik bu arada. Eğlenceliydi işte. Bir buçuk saat durduk havuzda. Soğuktu yani biraz su. Sonrasında hani hava sıcakken soğuk suya girdik. Çıkarken de hava soğuktu. Yani su sıcak geliyordu. Böyle kötü bir şey yaşamış olduk. Ama elhamdülillah dediğim gibi güzeldi. Havalı tüfek atışı yaptık. Bu arada ben atamadım. Onun şeyi ya. Neyi? Dürbünde sıkıntısı vardı onun. Yoksa yani biliyorsun. Benim bozuluş. Öyle yani. Başka ne? Bir şey yok. Elhamdülillah o da arkadaşlarım çok iyiler. Çok sevdim hepsini. Şimdi dışarıda gülüşüyorlar ama benim erken yatmam lazım. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Günaydın. Bugün kamptaki 3. günümüz. Kırşehir'e merkeze iniyoruz şu an. Gezeceğiz. İnşallah. Öyleli. Yemeğe iniyoruz şimdi. Bir yarım saat sonra falan yola çıkacağız. Uykum açmadım hala. Saat 8.
Şimdi Kırşehir'den geldik. Merkezdeydik. Gençlik ve Spor Bakanlığı İl Müdürü gelmiş. Amfide etkinlik olacak. Şimdi olacakmış. Ona gidiyoruz şimdi. Akşam namazını kılıp geçeceğim ben inşallah. Bu arada yüzük aldım. Yüzüksüm nasıl? Bana sesleniyorlar zannettim Fatma deyince. Kırşehir güzeldi. Bizim Çorum gibiydi aynı. Yani çok bir fark yok yani. Küçüklü büyüklü. Aynı. Hele bir yeraltı çarşısı var. Bizim Zafer Çarşısı'nın aynısı. İşte bir şuradaki şeyi var. Kızılırmak var böyle büyük bir göl yani. Burası için diyorum. Ama Kırşehir'in şeye benziyor biraz da. Yine arasından Kızılırmak geçiyor zannımca. Amasya gibi yani. Aradan geçiyor bir şey. Şehrin arasından. O kadar yani. Bir farkı yok. Bu arada magnet almayı unuttum. Bileklikle sadece işte bu yüzüğü aldım. Magnet almayı unuttum yani çünkü hiç de görmedim. Bir Kaman diye bir ilçesi var. Orada gördüm işte. Oradan da almak istemedim. Kırşehir'den alırım gibisinden. Ama ve lakin demek ki bir daha geleceğim buralara diye ümit ediyorum. Hele o Hamidiye Camisi o kadar hoşuma gitti ki. Tekrardan geleceğime niyet ediyorum yani. O zaman magnet alırım. Şuraya bak. Öyle işte şimdi namaza gidiyorum. Hadi görüşürüz. Yine geldik mescitteyiz. Kırşehir'e 21. dönem gençlik kampımıza, Kırşehir Ahi Evran Gençlik Kampı'na hepiniz hoş geldiniz. Gün sonu. Evet şimdi Ebru yaptık. Şöyle göstereyim. Ayşegül yerini bana ver. Ben ilk yaptım. Şöyle bir şaheser ortaya çıkardım. Şu sarı biraz böyle oldu ama öyle olması gerekiyormuş. Öyle. İkinci grupta olup işi biten Evet, benim eski sevgili. Aa evet. Yazan. Böyle. Bakalım ondan bir şeyler öğrenelim. Beni şöyle yapmıştın bak. Şöyle yapsana. Yapacaktım dedim Aleyna şimdi der beni çekmemişsin. Biraz aşağı at. Oo, beni de çek. Kapışalım. Fatma Nur. Kapışalım. Fatma Nur atıyor. Akşama ateş yakacağız. Hazırlamışlar şimdi. Kamp ateşi. Şarkı da söyleyeceğiz. Elveda diye biraz hüzünlü. Alıştık buraya tabii arkadaşlarımıza falan. Hüzünlü yani. İnsan gözleri doluyor yani. Duygulanmıyor değil. Şimdi şurada iskeleye gidiyoruz. İskeleye yürüyoruz. Kızılırmak buyurunuz. İşte dün tableti götürmediğim için modum düştü yani. Böyle kendimi çekerdim, anladın mı camda? Ama işte öyle bir negatiflik yaşadım. Sema beni çağırdı dedi ki kızlar nerede bir voleybol oynayalım. Evet. Hadi gel Ayşegül gel. Sıradaki. Ay bunu da mı çekti? Ama ben de Beni de çıkar. Ay ışığım derken gölgemi. Full gözümde yani. Beni de çıkar. Yani abi sesini duydum geri geriden. Şimdi Bingöl aracı gidiyor. Şöyle göstereyim. Videolar arkasından davul çalıyor bu arada. Biraz duygusal bir ortam var. Herkes böyle duygulu. Şimdi şu ışığım açık hem güzel görün. Böyle. Rabbim yollarını açık etsin. Hepsi o kadar güzel insanlardı ki. Zaten videolarda biraz gözüküyorlar.
Öyle. Hepsini çok seviyorum. Biz de sabah çıkacağız inşallah yola hani yakın olduğu için. Onlar 12'ye 14-15 saatlik yoldan gelmişler. Rabbim yollarını bakmalarını açık etsin.